Second shot a lim u te, first lim a Eliezer Chaim ben Abraham, John ben Abraham, Methuselah ben Abraham, Elna Refana Lehem, Elna Refana Lehem. Ken, Hilchot Shabbat, Hilchot a, Thamei det chungchang halakha pa na, pa chi pa jom leu hen. Siman Resh Sameh Gimel. Maran ta sei hi. Halakha Tet Vav na. מי ששהה להתפלל מנחה בערב שבת, עד שקיבלו הקהל שבת, לא יתפלל מנחה באותו בית כנסת, אלא ילך חוץ לאותו בית כנסת ויתפלל תפילה של חול. והוא שלא קיבל שבת עמהם, אבל אם ענה וקיבל שבת עמהם, אינו יכול להתפלל תפילה חול, אלא יתפלל ערבית שתיים. Ken, hiche halakha, hiche masa hakdama neo khat nei leu hen. Itiham khat na mi khat in Shacharit aman talou na kikhop lou hi ahile na. Acha lang pe chu tashlum chungchang hi a, hiche pa ahile buina nei jeh ham kipoi, dammo vei jeh ham kipoi na. Acha pe khat a jeh khat nei jeh a, kikhop man talou hi. Akikhop man lou ahile chun, mincha vei ni man ding na. Achu, mincha akikhop man lou ahile, Arvit ni vei man ding, Arvit kikhop man lou ahile, Shacharit ni vei man ding. Ti dan chu ipi ham tile, taona na man lou pa chu na, abana taona na man ding pa chu, lashlim na suh bulhit thei nalai chu. Atao man ding pa phat cha taona man ding pa chan teng le chun, hiche na taona na man lou pa, mitzvah pa chu ipi ham, na se suh bulhit thotho na, suh bulhit thei kit hi. Acha halakha i suh bulhit ding teng le, amasapen a tekah a mi khat Shacharit na kikhop man lou ahile, mincha na vei ni man ding. Ka buma toh isei pau chu kan hena sa sa na. Athase jeh a ama kikhop lou hoi lou pi chu. Mi khat chu athase jeh a kikhop ahile chun, ama sa tashlum anei lou hi. Tua isei chu ahile, ipi khat jeh a, abui jeh ham kipoi, ipi khat jeh ham khat na jeh khat nei a na. Ana kikhop lou ahile chun, tekah a Shacharit, buina jeh a kikhop lou ahile, mincha ni vei man ding. Aman ding dan pa chu amasapen a, Amida man ding pa chu mincha ding hi ding. Aban teng le chun, Amida ni na man ding pa chu na, Arvit na ding hi. Hitia chu abol ding hi. Ahile, hiche pa chu hakdama neo khat hi a, tua halakha pa hilchet masang uva. Achu Maran in ipi asei em iti ahile, Beit Knesset a mi khat hung ta hi. Tah chu mincha ipi ti sei dia ham, kikhopna hung lhung gei tau te na. Hung lhung gei hi. Ahung ahile, mipi ana kikhom hon, Shabbat na la lut man tau na. Kabbalah Shabbat na nei ham, Shabbat na la man lut man tau na. Mipi a Beit Knesset a kikhopna ding mun tia chun, Shabbat na kila lut ta hi. Ahia chu, hiche dinmun a chu, ama ipi ham tile mincha Yom Chol aman ngai chu la. Ahile amaho alaga kikhopna ding tia chun, ipi Shabbat na la lut ta chu. Hiche dinmun a chu Maran in ipi asei em, amipa chun, mincha man ngai hi, hiche mincha pa chu, hiche ama Beit Knesset a chu aman thei talou ding ahitai ti. Hichu, amun chu ipi ham tile Shabbat na suhtheng tah ahi uva chu na. Shabbat a kila lut a chu suhtheng tah ahi a chu, nang nunga chu lai mun a chu, Yom Chol taona nung man ahile, lo yafe, ne ti ve. Achu hia taona man ding ahi, pam langa ipi ham, Beit Knesset pam langa, mincha aman ding ahi. Asunga chu aman dou ding ahi. Hiche sei ho sei ipi ham iti ahile, mipi toh, mipi kikhom lah a chu imacha donbut lou hi na. Tua hi, lang pe example khat na, tua sei pau ipi ham tile, tulai a, ipi ti sei da, oi, machui be lou hi na. Tua chu ipi ham tile, tua mi, Beit Knesset a kikhopna mun a chu, lang pe um be lou ding, tua Maran sei ding pa hi. Itiham khat na, tua hi, Maran asei pa hi ipi ham tile, achom a lim chom pi leu hen. Tekah a, Beit Knesset na kikhopna kom, tia kom a tau te, Beit Knesset ni um ti tau te na. Achu na khopna kom a kikhopna te, ahilou ahile Beit Knesset a chu minyan ni um ti tau te. Achu amasa ho chun, Shabbat na la lut ho, na group khat um tau te na. Anina ho chu ahile, Shabbat ipi ham tile, ragil a la lut ho na. Achu Shabbat a la lut ho chun ipi, Arvit aman chai teng le chun, khat ho mincha manga hung pan be u chu. Na, Shabbat a la lut ho. Amaho chu ipi ham tile Arvit aman chai u tai. Chu tabang dinmun a chu nahung kha a, achu, na masanga ipi ham tile na kikhom a chun Arvit aman got u ta chu. Nisa sao na jong le chun na nisa um nalai hi. Hiche pa chu ipi ham tile nose chom hi ana iti a la lut them ti pa chu ipi ham tile pa chu ahile nose ga len diu hi a, pa chu chom koi doh le hen. Tua isei got pa chu ahile, Shabbat a la lut ho, minyan masa um hi. Nahung ta, nahung ahile, Beit Knesset a mincha manga te nahung chu. Nahung ahile, hiche la na kikhom ti ho chun ipi, Chazan pa in Baruch Hu ahin sei ta chu, ipi ham tile, Arvit man diu ta na. Baruch hu el asher hamevorach, ati ahile. Lang pe a chu hilai ahile. Baruch hu min asei le, na donbut chu na. Baruch asher mevorach le'olam va'ed, tia kidonbut chu. Ahile, nang chu na kikhop nailou, mincha na kikhop nailou hi. Achu, chule na masang kikhom te chun, Arvit na ipi ham, Baruch Hu asei u ta chu, Keriat Shema sei masanga Baruch Hu pa u, Chazan pan asei ahile, achu, nadonbut kha taute. Achu, nang Mincha naban nailou hi, Baruch Hu et Asher Mevorach, achu mi pen Baruch Hu Asher Mevorach na vai ti ati la, achu, nang nadonbut na, Baruch Asher Mevorach le na vai nadonbut na ahile, hiche dinmun a chu, nadi nada Shabbat nakilah lut tahi. Nangma nom, kanom he ti lou, nadi nada Shabbat lut tahi. Achu, ahivang Mincha kaban nailou pi a. Hiche dinmun a chu ipi ham, Mincha manglou khat in ipi ham, Arvit ni mei man ding pa chu apply le tahi. Amol a jao ding, Arvit man ding, Amidah chu ipi ham, Shabbat Amidah man ding, Shabbat Amidah kichai teng le, Shabbat Amidah mama, Mincha dinga chu man kit ding. Na. Tua isei pau, Beit Knesset pau nung ipi ham tin Mincha man ding, itia Shabbat a mipi tia nakilah lut uva, Beit Knesset pau sa, Mincha man ding itia isei pau chu, Baruch Hu nadonbut lou hi ana. Achu Baruch Hu adonbut kha ahile chun, pam langa um hijongle, jeh adi da Shabbat akilah lut tahi, achu hiche dinmun a chu, Mincha man nailou ahi achu, Arvit pa ni mei man ding. Ken. Adonbut ahile, jeh, okay. Achu, kichai bou tama da na, adi da Shabbat lut tahi, ahivang Mincha man nailou hi, achu Mincha manglou khat in, Arvit ni vei man ding pa chu apply le tahi. Ahile, tua Shabbat, tua eiho, Miss Moshi, Miss Moshi sa la le. Khat nunga Amidah akiman chu, Yom Kippur a. Ta chu, lo, Miss Moshi lo Yom Shabbat, ti Shabbat hi itia kilah lut ham ti kinin ngaidan thum um ana. Khat chu ahile, ta chu Kabbalah Ari HaKadosh le hon dung jana na. Ta ngaidan khat chu ahile, Boi Kala, Boi Kala kilah lut ati uva. Khat chu ahile, Miss Moshi lo Yom Shabbat hi a, ngaidan thumna chu ahile, Baruch Hu, Baruch Hu a huna kilah lut ati. Achu mi pa ipi ham ti example khat na, ta chu kinel nom lou taute na. Mihon, Lechu Neranena ho asah u chu. Na. Achu ahivang a, Lecha Dodi ho asei nailou taute. Hiche dinmun a chu le Shabbat. Mizmor mei mei nalai bou chu chu. Achu, Beit Knesset a chu kikhom thei nalai. Ta chu, Amidah kikhop sunga chu, mipi hon Shabbat hin la lut ding jongle, phala bol ta e achu ne thei ve. Phala chu pa chu bui lou. Tua isei pa chu ahile, ahung lhun masanga Beit Knesset a, Amidah pa pat masanga chu, a Beit Knesset a nakhopna te chun, Shabbat nalah lut ta. Hiche sei ve na. Achu ta chu Boi Kala asei nailou hi ahile chun, achu Amidah kikhop hi. Amidah kikhop lai ta chu tao sunga chu, khat hon Boi Kala asei diu, Shabbat nakilah lut diu. Miss Moshi lo Yom Shabbat nasei diu, Shabbat nakilah lut diu le. Phala bol ta achu chu bui lou hi. Tua isei u chu phala bol lou teng le naga bol ding pa chu na, hiche pa chu bui hi. Hin abol masanga ahile chun, hiche pa chu ahile bui lou na. Achu Mishnah Berurah in ipi asei em itile, ipi asei achu, chulai mun a chu Shabbat, mipin alah lut na mun a Shabbat na chu Mincha, Yom Kippur gaman ding pa chu bui, ipi a bui ham tile, משום שאחרי שהקהל קידשו היום, לא יעשנו חול אצלם, achu. Mipi hon lai mun a chu asuhtheng lou na chu, nang nunga, Mincha naman ahile khol nasu chu. Te Yom Kippur. Suhtheng pa chu khol nasu na. Achu. Lai mun a chu taona man lou. Tua nasei tabang chu chu ahile, akilah lut chai a. Akilah lut nailou ahile chun, chu a chu bui lou hi. Atao peh sunga, Amidah sunga chu Shabbat akilah lut ding jongle, chu pa chu bui lou. Phala na hetela pat ta a chu, ajom thei hi.